Inut rat asai klembang Karlitang Harsing Timung kedamtang arni phai isi arni apor pirthe pen che-otanglo. Rengtik un apor ahut penang an rat asai keklem pen kechenglok rat keduk kesung along karjap pidun abangphulo. Karlitang Harsing Timung kedamtang 1935 aningkan malom Kiling Vangve pu arong along pirthe hachelo. Labangso aphi Nagaon along lo charlidunsi college IA pu angdeng an palidunlo. Bangso aphi alangli Mikir Hills District Council along kerani asai klemdunlo. Voreng asai choklembom ahut MDC kethurji amen pen chokam amo chethanpetsi alangli Karbi Adorbar pen ticket chepalongsi Kopili constituency pen MDC thurdunlo. Bonta Karbi atum candidate ke-ong ajok pen Karlitang Brojen Langthasa independent arideng remdun huplo. Karlitang Harsing Timung Kheroni High School along Managing Committee along ta members arpu ta klemlang. Kheroni Model Hospital along ta President arpu klemlo. Kheroni malom angton office kehangdun along anta alangli sai cherapdunlo. Karlitang Harsing Timung arni phai isi arni anerlo porphai 12 ra achitim apor malom bangso pirthe pen che-o tekanglo. Lapen aso asu amunpi atum aphan che-o tekanglo. Non neli laso alam kipu abangke, neli po aron chevoi. Non 2025 May 1 tarik arni si aron chevoilo. Neli po amen abangke Harsing Timung, lapen arong ke dak Kheroni Phrinding lo. Lapen alangli jonmo abangke 1935. Putangte neli asopo akibi lo, nelitum korte banghini lapen nelitum ingjir bangphli. Lasi laso aphuthak neli ningje damji abangke neli po laso alam chikimoji pulotangte neli po aphrang dak neliphan nangkethan ateng pulotangte, neli chinidun ateng pulotangte, neli po atum kedo kecheng abangke lake Koron. Pu la Koron lo. Lapen laso Koron pen vangsi ladak pu ladak Kheroni pen ladak Phrilu pu laso ahavar arong abangke Kheroni puta avela. Lapen Phrilu puta sohor abangke ir-ela. Athema laso adun abangke teke ingnar bongkrui habit angsela. So, sita voiphit sitame, ako ahut voiphit sitame, je hala neli phu atum, halaso ahut lapen neli phu, halaso ahut abang lo charliji puso ke-ang pen alangli abang Nagaon along lo porhe damsi, haladak lo Nagaon along lo porhe ahut abangke alangli BA chepass si alangli ako puthot thu ladak ako Karbi Anglong along chevangthusi alangli rat aklembang pusi alangli neliphan nangthan. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.